Khir tu le ngai thatu zong zong te in zavain chi bai vek ule voina chuan preposition kan man lar zol te kha kan chun zom le anga somni pakwana chuan without without tel lovin emo lovin entirnan don't go without me ka tel lovin kalsu. Can you see without your glasses? Itar mi tel lovin imhathayem. He left without saying goodbye. In mang thana thu soi lovina chuak. Somthum na chuan except except hi except ane lo o except ti tur ane omzia chu tiam lovin ti na nia until nan we walk every day except Sunday tiam lovin ni dang zong ni tin na kan thok. They all came except John. John a tiam lovin anon kalvek. Somthum pakhat na chuan but hi except achunga somthum na ne hianin achan anang chia preposition akan mandon chuan amai ro chu but hi number danga karon pekle na chan po hi ania soizau tur tlema zong oma but biak hi chu except nen in angma sela preposition na kan mandon chuanin achan anang amai ro chu but hi conjunction atan po man thaya conjunction atana kan man chuan achan chu ni ma sela tina ane conjunction atana kan man chuan but omzia chu ni ma sela ti ani daya ti chuan adang le achonin adverb ang pona man thaya adverb kan man don chunin only chau ti na nen ain ang thung ane adverb ang kan man don chuan only chau ti na nen ain ang thung ane only only hi only emo ane lova only ti tur ane tun zirlai bi ka chuanin preposition atan kan mangthunga preposition zirlai kan niwangin but omzia chu tiam lovin ti ane except nen khan an ang chia ane entirnan everyone was there but him ama tiam lovin midang zong chuan om ani so tiam lovin midang zong chuan om ole voina tan chuan khati zong khani ri phot sela thlir tu zong zong te in zawai chunga lom thu ka soya like subscribe le share kha melauti sakwe theu don nia in zawai mang tham tui vek ule